Salam damai dan juga selamat datang kepada semua yang menonton di luar sana dalam rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Kami sangat bersyukur kerana anda bersama-sama dengan kami pada hari ini dalam satu lagi episod perbincangan rohani yang akan membawa kita semakin dekat kepada Tuhan. Saya Moniza dan saya sangat bersyukur kerana hari ini kita akan menyentuh satu lagi topik penting dalam kehidupan kerohanian kita. Saya Alejandra dan hari ini kami ditemani dua panelis yang hebat, iaitu Vanessa dan juga Evian, yang akan berkongsi pandangan dan pengalaman pribadi mereka berdasarkan firman Tuhan. Selamat datang dan terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Salam damai semua, saya rasa sangat teruja untuk bersama-sama membahas topik ini dan saya percaya ini bukan sekadar satu perbincangan tetapi satu panggilan pribadi kepada kita semua. Terima kasih Moniza dan Alejandra. Saya juga percaya bahwa Tuhan pada hari ini akan berbicara secara khusus kepada kita semua. Jadi untuk memulakan perbincangan kita pada hari ini, saya ingin menjemput Saudari Vanessa untuk memimpin kita semua dalam doa pembukaan. Silakan Saudari Vanessa. Mari kita tundukkan kepala. Ya Tuhan Bapa yang bertakhta di kerajaan syurga, ya Tuhan, terima kasih ya Tuhan kerana Engkau telah membawa kami untuk berkumpul di sini dengan selamat ya Tuhan. Ya Tuhan, kami berdoa semoga Roh Al-Kudus yang membimbing kami dan mengajar kami ya Tuhan, agar kami dapat mempelajari firman-Mu nanti dengan kuasa-Mu ya Tuhan. Ya Tuhan, kami juga berdoa ya Tuhan, semoga Engkau dapat membuka hati, minda dan fikiran kami ya Tuhan, agar kami dapat menyelami pelajaran dan juga firman-Mu nanti ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan kerana Engkau telah mendengar doa kami. Semua ini saya serahkan dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. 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 Terima kasih Saudari Vanessa atas doa yang sudah dilayangkan. Jadi pada hari ini kita akan mengupas satu tajuk yang sangat menarik, iaitu tajuk kita pada hari ini ialah membaiki mesbah yang runtuh. Dan ini adalah satu panggilan untuk kita kembali kepada penyembahan sejati, iaitu seperti yang digambarkan dalam kisah Elia di Gunung Karmel. Ya, betul tu Alejandra. Dan saya ingin mulakan dengan satu soalan kepada panelis kita pada hari ini, iaitu Saudari Vanessa. Bila kamu membaca kisah Elia, dan mezbah yang dia bina semula itu, apa yang paling menyentuh hati kamu? Bahagian manakah dalam kisah Elia ini yang sangat menyentuh hati kamu dan membawa satu impak yang besar dalam kehidupan kamu? Terima kasih Moniza. Jadi bagi saya, saat Nabi Elia ini mengambil 12 batu dan satu bagi setiap suku Israel dan membina semula mezbah Tuhan yang sangat simbolik. Jadi ia bukan sekadar tindakan membina, tetapi juga satu tanda pemulihan dan penyatuan kembali dengan Tuhan. Dan ia juga mengingatkan saya bahawa dalam kehidupan saya juga, saya perlu kembali kepada asas hubungan dengan Tuhan, iaitu dengan doa, penyembahan dan juga ketaatan setiap hari. Okey, terima kasih Saudari Vanessa. Jadi kita akan teruskan dengan Saudari Evian. Jadi, adakah anda pernah mengalami masa di mana anda sedar bahawa mesbah rohani anda telah runtuh? Ya, sudah tentu. Kalau mesbah sudah runtuh tu sudah tentu saya rasa kita semua mengalaminya dan saya pribadi mula-mulanya saya sedar bahawa mesbah saya runtuh apabila saya mula bangun pagi dengan tidak membaca Alkitab terlebih dahulu tetapi banyak melihat telefon terlebih dahulu. Dan lepas itu ketika saya sudah sedar bahawa mesbah saya tersebut telah runtuh, saya tetap yakin bahawa Tuhan itu setia. Dan mula dari situ saya perlahan-perlahan memulakan waktu untuk doa pagi. Walaupun tidak panjang tetapi konsisten, itu yang paling penting. Dari situ mesbah itu dibina semula. Ya, satu perkongsian yang sangat jujur sekali dari Saudari Evi, di mana saya rasa kita semua pernah mengalaminya juga kan, di mana prioriti kita ketika kita membukakan mata di waktu pagi itu
for sure kita akan klik alarm lah kan. Selalunya alarm berbunyi kita terus off. Tapi instead of kita terus bangun dan memulakan pagi kita dengan doa, kita seringkali lupa. Kita terus mengambil handphone untuk melihat message-message penting berbanding kita mencari Tuhan terlebih dahulu. Dan saya sangat suka perkongsian yang Ivy berikan tadi, walaupun doa itu singkat tetapi kita konsisten. Ya, itu yang kita mahukan semula, dan mesbah kehidupan kita ini dibina secara perlahan semula. Okay? Jadi sekarang saya ingin bertanya, dalam konteks moden, apa yang kita anggap sebagai mesbah? Sebab bila kita lihat di zaman-zaman dahulu, mesbah itu adalah satu bangunan kan? Ya. Ya, dia dikirakan sebagai satu benda yang wujud yang boleh disentuh. Tapi dalam konteks moden, apakah maksud mesbah itu? Apa yang kita boleh faham dari maksud mesbah itu? Terima kasih, Saudari Moniza. Jadi bagi saya itu adalah satu soalan yang sangat penting. Jadi dalam konteks moden, bagi saya adalah mesbah ini adalah masa dan juga ruang yang kita agihkan atau kita asingkan untuk Tuhan kita, sama ada melalui short Bible verse, okay? Ataupun kita bersembahyang dengan keluarga kah, ataupun secara pribadinya lah kita meluangkan masa dengan Tuhan itu tadi. Tapi secara realitinya sekarang ramai daripada kita sekarang kita menggantikan mesbah itu dengan meluangkan banyak masa dengan media sosial, meluangkan banyak masa dengan perkara-perkara duniawi, apalagi. Jadi kita kurangkan masa tu tadi, kita kurangkan masa dan juga ruang kita tadi bersama dengan Tuhan. Jadi bagi saya, kalau seperti saya sendiri, setiap pagi kalau saya sudah bangun, kalau saya ingin drive to work, at least saya perlu meluangkan masa 3 menit untuk berdoa dalam kereta. Karena bagi saya itu adalah satu blessing juga lah. Satu blessing yang banyak di antara kita tend to overlook gitu. Jadi dalam konteks yang modern adalah mesbah itu mungkin dalam konteks yang lama ia adalah satu bangunan. Tapi kalau kita lihat pada zaman sekarang, ia adalah satu ruang dan juga masa yang kita luangkan untuk Tuhan kita. Ya betul, saya setuju dengan Kakak Vanessa. Tadi beliau telah sentuh bahwa beliau meluangkan masa 3 menit kan. Saya teringat dengan satu quotation dari Ellen G. White. Beliau pernah berkata bahwa dengan melihat, kita menjadi seperti apa yang kita lihat. Saya rasa bukan saja dengan melihat lah, selalunya kan orang ajar kita, apa yang kita lihat itu adalah benda yang akan kita buat. Betul tidak? Itu yang kita selalu ajarkan kepada anak-anak kecil. Kenapa apa yang dilihat oleh mereka anak kecil, itulah yang akan mereka buat. Jadi pada pendapat saya, kalau kita, contohlah, kita selalu melihat benda-benda yang tidak baik untuk diri kita, saya rasa sudah tentu itu mengganggu minda kita sendiri juga kan. Secara perlahan-lahan dalam masa yang sama ia juga dapat menjauhkan kita daripada Tuhan. Apa kata kita contohi Kakak Vanessa tadi, beliau berdoa setiap pagi sebelum beliau turun kerja. Ya, turun kerja. Karena kita perlu ingat bahwa minda kita itu adalah mesbah tadi kan, dan kita perlu menjaga dan berhati-hati untuk mengizinkan apa-apa yang akan masuk ke dalamnya. Betul, saya sangat setuju dengan pendapat Saudari Ivian dan juga Saudari Vanessa. Jadi sudah terbukti bahawa apa yang kita lihat sama ada di social media ataupun secara langsung kita lihat melalui mata kita memainkan peranan yang sangat penting. Macam yang Ivian bagi tahu seperti tadi, kalau kanak-kanak melihat benda yang tidak bagus, mereka tend to do it. Sama juga macam kita yang dewasa pun, kalau kita terjerumus terlalu mendalam dengan social media ataupun dengan telefon, kita tidak menggunakan telefon dengan cara yang berhemah, dan kita tidak menggunakan waktu yang kita ada untuk Tuhan, itu akan menjadi sesuatu yang negatif dalam kehidupan kita. Jadi soalan kedua saya, mengapakah mesbah itu sangat penting dalam kehidupan rohani kita, Saudari Vanessa?
Jadi saya ingin sambung daripada apa yang saudari Silio katakan tadi. Jadi mesbah ini adalah satu tempat pertemuan antara kita dengan Tuhan, betul? Ya, Dan betul. saudari Ivi juga katakan apa yang kita lihat itu tadi kita akan projectkan dengan orang lain juga. Jadi bagi saya, kalau kita allow membenarkan mata kita terlebih dahulu, kalau kita membenarkan mata kita melihat sesuatu yang baik, jadi otomatis minda kita juga akan berpikir secara baik juga. Apabila minda kita dapat berpikir secara baik, otomatis juga kita akan rasa baik. We will feel good. And when we feel good, kita pun akan berbuat baik. Ya, betul. Jadi penting juga lah kalau kita menjaga mesbah kita itu tadi. Ya. Terima kasih Saudari Vanessa dan juga Ibi di atas perkongsian tersebut. Apa yang kita lihat, itu yang kita buat. Kalau kita ingin menjadi contoh yang baik kepada orang lain, kita harus memulakan dahulu. Kalau kita nak orang lain berbuat kebaikan, macam contoh hari ini kita fokus kepada ruang dan masa kepada Tuhan. Itulah mesbah yang kita ingin baiki pada saat ini ya. Bukannya membaiki dinding bangunan yang retak ke apakah, tetapi kita membaiki mesbah di dalam hati kita, ruang yang kita sediakan untuk Tuhan. Jadi kalau kita ingin dalam konteks keluarga ya, dalam keluarga, sekiranya kita ingin ahli keluarga kita, anak-anak kita mencontohi kita, kita harus terlebih dahulu menunjukkan teladan yang baik. Kita berdoa bersama, meletakkan satu masa. Doa bersama keluarga adalah perkara yang lain, tetapi doa secara persendirian adalah satu perkara yang lain. Jika kita ingin anak-anak kita bertumbuh mempunyai mesbah yang kuat, ajarlah mereka dari kecil supaya mereka mempunyai mesbah yang teguh sehinggalah mereka besar. Ya, jadi di sini kita akan meneruskan lagi dengan soalan yang ketiga. Apakah tanda-tanda mesbah yang kita ada itu telah runtuh? Jadi Saudari Evian, apakah pandangan kamu terhadap tanda-tanda bagaimanakah mesbah itu telah runtuh? Saya rasa pada pendapat saya kehidupan rohani kita akan menjadi kering. Kenapa saya berkata demikian? Saya tadi setuju dengan apa yang kalian semua telah cakap, bahwa apabila kita tidak merasa excited ataupun teruja lagi untuk melakukan kegiatan-kegiatan rohani seperti berdoa, itu adalah tanda-tanda yang buruk ya sebenarnya, karena kita sudah hilang semangat, kita tiada rasa ingin, tiada keinginan untuk berdoa, terutama kalau berdoa sudah tidak ada keinginan, apatah lagi membaca firman Tuhan. Betul? Ya, jadi lepas itu kalau kita sudah tidak berdoa dan kita tidak membaca firman Tuhan, tentu sekali masa-masa yang kita selalu berdoa dan membaca firman Tuhan tadi digantikan dengan menghabiskan masa-masa kita dengan perkara duniawi berbanding rohani. Saya setuju. Secara pribadi, seperti saya sendiri, saya percaya kita semua manusia kita akan ada di mana fasa-fasa yang kita terlalu berat untuk membuka Alkitab. Alkitab manual, yang Alkitab buku ataupun Alkitab di dalam handphone. Kita akan ada di satu fasa yang kita tidak terfikir pun membuka Bible pada hari itu. Ataupun yang kita akan selalu buka adalah social media kita, TikTok, Facebook, macam-macam jenis social media. Tapi Alkitab tu yang paling last kali kita buka. And then, seperti saya sendiri, saya pun kadang-kadang kalau saya pergi ke gereja saja baru saya buka tu. Saya rasa orang lain pun akan melakukan apa yang saya lakukan, which is itu tidak patut dicontohi. Tetapi sebaiknya kita ada 24 jam sehari. Sebaiknya kalau kita ada masa yang lapang tu, kita bukalah Bible 5 minit. Contohnya setiap pagi kita akan ada daily devotional yang akan dihantar melalui WhatsApp oleh pastor-pastor kita. Jadi pada masa itulah kamu akan menerima daily devotional itu. Di situlah kamu akan baca ayat Alkitab yang akan dibagikan. Jadi soalan ini saya akan tujukan kepada Saudari Vanessa. Bagaimanakah kita boleh mula membina mesbah kita itu? Jadi untuk
menyuburkan kehidupan rohani kita nih tadi. Jadi doa itu sangat penting. Bagi mereka yang sudah tidak entusiastik lagi untuk berdoa, tak apalah, tak perlu doa yang panjang, doa yang pendek pun cukup juga, cukup memadai. Sekadar Tuhan bantulah saya hari ini, amin, cukuplah. Mulakan dengan step yang kecil dahulu, step by step lah orang katakan. Dan yang kedua bagi saya adalah family time tuh penting juga. Kalau macam saya, setiap hari Jumaat, pembukaan Sabat tuh kami sangat utamakan. Jadi setiap pukul 6 ke 7 macam itulah, kami akan berada di rumah, luangkan masa bersama, mungkin dalam 15 ke 20 menit untuk pembukaan Sabat. Jadi dari situ your spiritual life akan membangun lah. Dan untuk youth di sana, para remaja di sana yang mungkin rasa jauh dari Tuhan, mungkin boleh ambil masa join youth camp mungkin. Bagi saya youth camp tuh salah satu inisiatif juga lah untuk mengembalikan kita kepada Tuhan. Jadi itu adalah satu cara yang cukup efektif lah untuk mengembalikan para remaja kita. Karena para remaja ni bagaimana? Hormonal teenagers. Kalau dia sudah jauh dari Tuhan kan, kamu akan nampak kesan-kesannya. Dia cepat marah, cepat boring, dengan cepat rasa bosan lah dengan kegiatan-kegiatan rohani ini. Jadi untuk mengembalikan rasa ataupun minat mereka, mungkin boleh adakan banyak lagi youth camp. Itu pendapat saya. Saya suka dengan pendapat yang dicadangkan oleh Vanessa, memperbanyakkan youth camp. Itu adalah salah satu cara untuk membawa remaja-remaja untuk kembali minat dan juga berkecimpung dalam aktiviti-aktiviti gereja. Karena anak muda ini adalah penerus generasi yang akan datang, yang akan membawa generasi yang masih kecil tuh untuk terus bergiat aktif dalam gereja. Ya, yang saya pasti kita di sini membesar di dalam satu environment di mana kita aktif dalam pelayanan di dalam gereja ya. Di situ saya dapat memahami kenapa church elder, pastor, youth leader ketika itu dia betul-betul train anak muda dari umur pathfinder lagi. Dari adventurer sudah melibatkan mereka ke dalam aktiviti-aktiviti gereja. Even untuk baca Alkitab yang hanya satu sentence saja pun sudah satu perkara yang sangat bermakna bagi seorang anak kecil, karena mereka rasa macam saya dilihat dalam gereja. Jadi untuk mengelakkan mesbah di dalam diri kita ini, tidak kiralah remaja ataupun orang dewasa, mesbah itu boleh runtuh sekiranya mereka tidak ada ruang dan masa mereka bersama dengan Tuhan. Seperti yang telah dikongsikan tadi, konsistensi dalam doa cukuplah walaupun doa itu hanya pendek. Karena kalau doa yang terlalu panjang, kita pun tidak tahu apa yang kita doakan, kita pun pandai tidak paham apa yang saya doakan. Cukup doa itu ringkas dan padat untuk menunjukkan apa yang kita mau. Konsistensi itu penting dalam kita memulihkan semula mesbah kita, bukan yang hangat-hangat tai ayam. Dalam masa seminggu tuh 3-4 hari sejak kamu bersemangat, on fire untuk membina semula mesbah itu. Sekali bila hari seterusnya kamu rasa drain out sebab kamu memulakan hari yang pertama itu dengan semuanya kamu nak buat, ya, berdoa dengan panjang, membaca ayat kitab yang panjang seperti memahami khotbah ya. Dan dalam masa 2-3 hari kamu sudah semakin drain out dan kamu mula meninggalkan semula kegiatan tersebut dan akhirnya semakin jauh kembali. Mesbah itu separuh jalan dibina dan akhirnya terbengkalai, ya. Jadi soalan terakhir yang saya ingin tanyakan di sini kepada saudari Vanessa, apakah peranan keluarga dalam membina mesbah rohani ini? Bagi saya pendidikan tuh
bermula dari rumah. Mhm. Jadi bapak bore, anak rintik lah. Betul? Jadi apa yang ibu bapa kita lakukan, anak pun akan ikut juga. Jadi kalau ibu bapa meninggalkan gereja, sudah semestinya anak juga akan ikut, kan? Kalau mak bapak saya boleh, buat apa saya tak boleh? Mereka akan ada pemikiran yang begitu. Jadi sebagai ibu bapa perlu tegas dengan perkara-perkara yang tak boleh diremehkan. Sebagai contoh, kalau saya sebagai ibu bapa, kalau saya ingin anak saya berada di rumah on Friday pukul 6 atau pukul 7, mereka mesti berada di rumah. Tak boleh keluar. Perlu tegas. Sebab kalau kita compromise, kalau kita berkompromi dengan kehidupan sebegitu, ada kemungkinan anak-anak juga akan ikut. Jadi on certain things, ibu bapa perlu tegas. Jadi bagi saya peranan ibu bapa ini sangat besar dalam mengembalikan kehidupan rohani kepada anak-anak mereka. Sebab ibu bapa ini adalah apa orang katakan angels in disguise lah. Yang di sini untuk membimbing kita. Begitu. Pada pendapat saya setuju dengan apa yang kalian katakan tadi, bahwa ibu bapak itu adalah tunggak, ataupun orang cakap the piles kan. Yang kalau rumah tuh dia tiada foundation yang bagus, begitu juga dengan apa-apa community ataupun keluarga lah terutamanya ya. Terutama kalau tidak ada ketegasan seperti yang disebutkan sebenarnya tadi, hal-hal yang seperti disiplin, hal kecil lah seperti disiplin ataupun punctuality di dalam diri anak-anak itu sendiri tidak akan tumbuh karena tiadanya ketegasan dari ibu bapa. Ya, jadi saya sangat setuju. Selain itu saya juga percaya dengan satu quotation yang berbunyi bahwa manusia itu tidak dapat berjalan sendirian. Manusia itu dicipta untuk bersosial. Seperti yang dikatakan tadi, kita boleh adakan youth camp. Karena apabila manusia ini dia sendirian saja dalam kehidupan rohani dia tidak akan berkembang. Ya, itu yang saya lihat sekarang lah, banyak orang yang lebih memilih sendiri daripada bersosial dengan orang, karena mereka rasa bahwa bersosial itu dapat menyuruh mereka drain kan energi sosial mereka kan. Ada yang sebegitu ya. Mungkin kita boleh setuju dengan hal-hal seperti tersebut, bahwa kita memerlukan masa untuk regen ataupun membina ataupun menjana semula tenaga itu, tapi dalam masa yang sama kita perlu ingat bahwa kita manusia yang tidak boleh bersendirian. Ya, itu paling penting. Ya, betul. Even Adam diciptakan memerlukan pasangan. Jadi kalau anak muda nih selalu kita dengar pengaruh rakan sebaya kan? Betul. Ya. Betapa kuatnya pengaruh dari rakan sebaya ini boleh mempengaruhi orang lain. Jadi apabila kita bergaul dengan orang yang tepat dalam komuniti yang seiman, sudah pasti kehidupan kerohanian kita itu akan semakin bertumbuh dan juga semakin kuat. Sekiranya kita salah memilih pergaulan bersama masyarakat sekeliling, itu juga boleh menjatuhkan kita. Jadi sangat penting juga dalam membina semula mesbah yang sudah runtuh ini, perlunya ada konsistensi, perlu adanya pergaulan yang betul juga. Kalau konsistensi tiada, pergaulan salah, kita akan semakin jatuh dan mesbah itu tidak dapat dibina semula, tidak dapat diperbaiki. Mesbah itu ada tetapi terbengkalai, ya, tidak dijaga, tidak diperbaharui, ya. Jadi apa yang kita bincangkan hari ini sungguh membuka hati, membuka mata kita semua. Jadi saya harap para pendengar di luar sana juga kamu boleh memikirkan ataupun sudah boleh mencari cara bagaimana kamu boleh memperbaiki keadaan mesbah kamu. Coba tanyakan kepada diri kamu, bagaimanakah keadaan mesbah kamu pada saat ini? Adakah mesbah kamu sudah dibina teguh, sudah tegap ya, yang tidak goyah lagi, ataupun masih lagi dalam proses pembaikian ya. Proses membaiki mesbah yang runtuh ini bukan mengambil masa sehari, 2 hari, sejam, 2 jam, tidak. Setiap orang mengambil masa mereka tersendiri. Ya, seperti bangunan juga, pernahkah kita lihat bangunan apartemen setinggi 30 tingkat contohnya? Bolehkah kamu melihatnya siap dalam masa 3 jam? Tidak mungkin kan? Dia ada masanya tersendiri di mana
bahagian yang paling penting adalah pengukuhan tapak dia itu. Kalau tapak tidak kukuh, maka yang di atasnya juga tidak kukuh, akan goyah, akan runtuh. Jadi dalam memperbaiki mesbah dalam diri kita ini adalah tapak dia. The base, the foundation itu perlu kuat sebelum kita membinanya dengan teguh ya. Jadi tanyakan kepada diri Anda, adakah mesbah Anda sudah teguh ataupun masih retak ataupun masih lagi dalam proses dibina semula. Ya, senang cerita mesbah itu adalah iman kita sendiri. Jadi kita yang ada di sini ataupun para belia yang di luar sana, kamu sendiri nilai bagaimana iman kamu terhadap Tuhan. Adakah begitu kuat connection ataupun ikatan kamu kepada Tuhan ataupun tidak? Dan pada saat ini kami ingin mencabar Anda semua untuk mengambil satu tindakan hari ini untuk membina semula mesbah Anda. Saya percaya bahwa mesbah yang kita kerap kali sebutkan dalam sesi kita pada kali ini adalah iman kita sendiri terhadap Tuhan. Betapa kuatnya iman kita ataupun ikatan kita kepada Tuhan, itu kita sendiri yang nilai. Jadi pada saat ini kami ingin mencabar Anda semua para belia untuk mengambil satu tindakan yang sangat penting, yaitu membina semula mesbah Anda. Dan saya percaya Tuhan sekarang sedang menunggu Anda semua dan juga kita untuk menyatakan kuasa-Nya seperti yang Dia lakukan di Gunung Karmel. Jadi sebelum kita akhiri perbincangan kita ini, kami telah merangkumi 5 soalan penting yang telah kita kupas bersama jawapannya sepanjang perbincangan kita tadi. Ada soalan-soalan yang ditanya dan kita mendengar pendapat dan juga perkongsian yang diberikan oleh 2 panelis kita dan juga bersama rakan moderator saya, Silio. Dan semoga perbincangan pada hari ini menjadi satu panduan kepada penonton di luar sana supaya Anda terus membina mesbah rohani Anda setiap hari. Dan untuk menutup perbincangan sesi kita pada kali ini, kita akan menjemput Saudari Evian untuk memimpin kita dalam doa penutup. Silakan. Mari kita semua tunduk kepala dan berdoa. Tuhan Bapa yang di kerajaan syurga, kami mengucap puji syukur terima kasih Tuhan atas masa yang diberikan untuk berkongsi pendapat kami masing-masing pada hari ini. Dan Bapa, kami datang dan mengakui bahwa setiap masing-masing kami pada saat ini, baik kami yang panelis, moderator, dan orang-orang yang menyaksikan, kami masing-masing mempunyai mesbah yang runtuh, yang sedang dibaiki, ataupun yang sedang kami ragu-ragu untuk membaikinya. Bapa, apapun keadaan, kondisi mesbah kami pada saat ini, hanya Bapa yang tahu, dan kami mengaku juga bahwa kami perlu kekuatan dari Tuhan supaya kami dapat konsisten dan dengan percaya kami membenarkan Tuhan bekerja dalam mesbah kami supaya ia dapat dibina semula dan dapat menjadi satu mesbah yang baik, tempat tinggal Roh Kudus yang baik di dalam diri kami. Bapa yang di surga, terima kasih karena Tuhan setia dan terima kasih karena menjawab, dengar, dan sentiasa tahu akan isi hati kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. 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 Terima kasih Saudari Evian, dan kepada semua yang mendengar, teruskan membina mesbah itu hari demi hari, dan Tuhan ingin menyatakan kuasa-Nya dalam hidup Anda. Terima kasih juga kepada 2 panelis kita pada hari ini yang telah sudi bersama dengan kita sepanjang perbincangan pada hari ini. Dan terima kasih juga kepada penonton di luar sana yang terus setia bersama kami dari episode-episode yang lalu sehingga akan ke episode pada hari ini dalam Inverse edisi Bahasa Malaysia. Ingat ya rakan-rakan semua yang sedang menonton, jangan tunggu api dari langit. Okay, jangan tunggu, tetapi mulalah untuk membina mesbah Anda pada hari ini. Jumpa lagi di episode yang akan datang. Semoga Tuhan memberkati Anda semua.